Мариинаг театры филиалы ацыд инӕлар-фельдмаршал князь Александр Барятинскийы номыл концерт. Уӕрӕсейы нудӕсӕм ӕнусы зынгонд паддзахадон ӕмӕ ӕфсӕддон архайӕг Александр Барятинскийы фӕрцы Дзӕуджыхъӕуӕн радтой горӕты ном. Историон музыкалон концерты фехъусӕн уыд Мариинаг театры ӕрыгон зарӕггӕнджыты академийы солистты хъӕлӕстӕ. Азӕлыдысты нудӕсӕм ӕнусы музыкалон уацмыстӕ. Мадзал у «Из летописи Владикавказа», зӕгъгӕ, музыкалон изӕрты иу хай. Йӕ сӕйраг хӕс горӕты райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны нӕмттӕ ма рох кӕнын. Мадзал аразӕг Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Цикл мероприятий, исторических концертов, может быть, музыкально-исторических, вернее так назвать, которые будут посвящены выдающимся деятелям, государственным деятелям, как правильно, которые внесли большую лепту в историю, культуру, в образование нашего города. И вот мне захотелось, я давно эту мечту лелею, начать с истории, посвященной князю Александру Ивановичу Барятинскому, выдающемуся человеку, человеку многогранного ума, деятелю не только государственному, но и военному гению, так о нем писали, который очень много хорошего сделал для нас. Не было бы его, наверное, бы не было нашего прекрасного города. Мне кажется, необходимое мероприятие и для молодежи, и для подрастающего поколения. Историю необходимо знать, историю родного края тем более.